Jæja, kæru nemendur, þá er komið að því að læra meira nýtt og ræðarstæður, það er sem við fórum í fyrir áramót og snýstum það að við erum að vinna með brot og við byrjum á sinnum og deilingu og þannig að það þýðir að við erum með brot og svo sinnum annað brot og við lærðum það í fyrra að Þegar við reiknum svo leiðstæmi þá þáttum við allt sem við getum þáttað, styttum síðan allt sem við getum stytt og þá erum við komið með loka svarið. En það sem að bætast við nýtt núna að taka mínus út fyrir sviga. Það hefur við ekki gert áður. Það þurfum við að læra til þess að geta stytt meira og svo að losna við mínus í svari. Það því ef maður getur losna við mínus í svari þá á maður að gera það en maður getur ekki samt alltaf losa sig við mínus í svari. Þannig að við byrjum á dæminu og byrjum á því að þátta allt sem við getum þátt. X í öðru, mínus y í öðru. Við erum fyrst með það. Við þáttum það í tvo sviga og þá notum við samokarregluna og við fáum x plus 1 nei, x plus y og x mínus y. Þetta er samokarreglan. Og þarna fyrir neðanstrik erum við með 2xy plus 2x í öðru og þá sjáum við að við erum með 2x sem er sameiginlegt. Þá fer það út fyrir svegan og inn í svegan kemur þá y plus x. Næsta brot 8x í öðru y mínus 4xy í öðru. Og við sjáum að það eitthvað sameiginlegt sem við getum tekið út fyrir. Það 4xy og inn í svegan kemur þá 2 til að fá 8 og x til að fá x í öðru. Og svo mínus og þá vantar okkur y til að fá y í öðru. Neðri erum við með y í þriðja mínus xy í öðru. Þá stærsti sameiginlegt þátturinn y í öðru sem fer út fyrir svega. Og inn í svegan kemur þá y mínus x. Þá komið að því að stytta allt sem við getum stytt. Og allt þetta svarta farið, dæmið núna bara þetta bláa sem ég var að skrifa, öll þáttunin. Þannig að x plus y og y plus x það sama. Að því að plus víxlin aðferð og þá x plus y og y plus x það sama. En svo ef við skoðum betur þá sjáum við að uppi svegin x mínus y en miðri svegin y mínus x. Það alls ekki að sama. Þið getur bara að hugsa að þannig þið viti til dæmis að 5 mínus 4 ekki að sama og 4 mínus 5. Þessna megum við ekki stytta þessa svega. Þannig að þá þurfum við að nota nýju regluna að taka mínus út fyrir svega. Og þá náttúrulega getur við snúið svona svegum við. Þannig að ég með svegan hérna, y mínus x, og ég ætla að snúa honum við. Þá þarf ég að taka mínus út fyrir svega og þá snýst þessi svegi við. Þá breytist y mínus x í x mínus y. Og þá ég komin eins svega, x mínus y uppi og x mínus y niðri. Og þá get ég stytt. Þannig að dæmi snýstu það að reyna stytt eins mikið og við getum. Ok, ef við höldum áfram að stytta það engin svegi 2x mínus y. Þannig að við erum ekkert að fara að gera neitt í þann svega. Við erum með x á báðum stöðum. Styttum það út. X á móti x. Og svo erum við líka með y á báðum stöðum, y á móti y, þá verður eitt y eftir niðri. Og svo erum við með 4 uppi og 2 niðri, 4 deilt með 2 er 2. Þannig að 4 breytist í 2 og 2 breytist í 1. Og þá erum við búin að stytta allt sem við getum stytt. Þá skrifum við niður það sem eftir þegar við erum búin að stytta allt sem við getum stytt. Þá erum við með uppi 2 og svegan 2x mínus y
Og niðri fyrir neðanstrik í nefnaranum erum við bara með mínus i, allt annað farið. Og þá erum við komin að skrefi númer 2, eða nýja skrefi númer 2, að losna við mínus í svari. Og þá þurfum við að gera það núna. Mér sjáum það mínus i þarna. Til að losna við mínus þarf maður annað mínus, af því að við lærum það fyrir löngu síðan að mínus og mínus fyrir plus. Þannig að mér vantar að fá mér annað mínus. Og það getum við bara gert ef við erum með mínus svega, svega með mínus í. Við erum með það. Við erum með svegan 2x mínus í, tökum mínus út fyrir svega, þá breytist hann í e mínus 2x. Þannig að þá ég komið mínus uppi og mínus niðri og þá breytist það í plus. Mínus og mínus verður plus. Þannig að þá ég laus við mínusin. Þá ég búin að losa með mínus í svari. Þannig að loka svarið 2 og svegin e mínus 2x. Og e niðri. Og þetta loka svarið.